8 คำศัพท์ที่คนชอบออกเสียงผิดกัน จุย เราต้องออกเสียงว่า juice juice orange juice คำที่2 error จริงๆแล้วเราต้องออกเสียงว่า error error I made an error I'm sorry comfortable จริงๆแล้วเราต้องออกเสียงว่า comfortable comfortable this seat is so comfortable sword จริงๆแล้วเราต้องออกเสียงว่า sword sword เหมือนสอด เพราะ W เป็น silent letter next mayonnaise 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 can I have some mayonnaise please next honest จริงๆแล้วเราต้องออกเสียงว่า honest honest I am honest Vivian is honest ไม่ใช่ honest ไม่ใช่ honest next salmon จริงๆแล้วเราต้องพูดว่า salmon salmon Vivian just had salmon for lunch last one volume จริงๆแล้วเราต้องออกเสียงว่า volume volume for example can you turn down the volume please this one is a bit difficult volume volume not volume ไม่ใช่สรุปว่าคำว่า juice เราต้องออกเสียงว่า juice or b juice comment down below bye